Sebagai penyanyi, Mak. Saran-saran seorang Mak Ele untuk penyanyi-penyanyi Ranah Minang. Kamari ambo mangecek. Ka lampu ko kalau bisa, Mak, kalau bisa mangecek ka lampu ko sajo. Kalau pandapek ambo, ko saran dari ambo. Kalau nan lagu, ayo pakai suaronyo. Ah, tu. Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Davan Mulifa. Keke Tagao. Mak. Kenal diri. Halo, kamu di Mulifa Channel. Oke, bro. Kali ko awak akan bacarito tentang Keke Takao. Masih ingat dengan Keke Takao? Keke Takao adalah seorang penyanyi Minang. Ya, udah tergolong artis ya. Artis. Indak ado niaik di hati, denai ka mancari ganti. Walau patah kaki malangkah, cinto denai indak ka barubah. Bapisah samantaro. Ya, Bapisah Samantara. Bapisah Samantaro, boleh dicek juo di Mulifa Channel. Mak. Artis, Mak. Oh. Tanyo lah, pi ka wawancara. Batanyo ka nyo. Iya. Tanyo. Artis ayo. Kecek urang mah iyo. Dan awak mangaluakan beberapa lagu gitu kan. Itu tergolong ini kan. Selain nyanyi? Dulu pernah komedian, juo pernah, ya. Itu banyak dulu tu. Jo film pendek, Mak. Iyo. Ada. Itu sih. Ndak ado solusi, Mak. Agak ka disampaikan kan sebagai seorang penyanyi, Mak. Iyo kan, nan maundang ambo kan udah. Liau ko sebagai a? Eh, jan salah lah ko, Mak. Terkenal Sumatera Barat, Mak. Mak Ele. Nyo paling bagak ko. Iyo. Jadi, nyo sebagai penyanyi, Mak. Saran-saran seorang Mak Ele untuk penyanyi-penyanyi Ranah Minang. Kamari ambo mangecek, ambo ka lampu ko kalau bisa, Mak, kalau bisa mangecek ka lampu ko sajo. Ndak siko. Kalau itu kamera, ya. Kalau bisa, eh. Ah, tu. Bapak, Mak. Kalau bisa, kalau malagu ko, eh. Kalau pandapek ambo, eh, ko saran dari ambo, eh. Kalau nan lagu, ayo pakai suaronyo. Ah, tu. Kok ndak pakai suaro lagu, bahasa Mak? Harus pakai suaronyo, ndak bisa indak lah. Jadi, nan lagu, nan isi lagu tu pakai lirik, ado liriknyo tu. Kalau ndak lirik tu ndak malagu, mananguh-nanguh sajo, Mak. Ndak, tu manuruik ambo ko, eh. Iyo, iyo. Kalau malagu, yo pakai suaro, ndak bisa indak lah. Iyo. Ndak bisa indak. Suaro tu dari muluik, Mak, atau dari nan lain bisa gitu, dari lancirik gitu? Yo, kalau bisa, suaro ko harus pakai suaronyo tu, harus tadanganyo. Suaro tu dari ma kalua? Yo, dari awak mangecek lah. Di ma awak mangecek biaso, eh. Dari sinan kalua suaro tu. Kalau bisa lagu tu pakai liriknyo, ndak bisa indak lah. Harus pakai lirik, eh. Diharuskan tu, pakai lirik, pakai suaro. Kalau lirik basuaro bisa. Iyo tu, pakai suaro lirik tu nyo, kok bisa basuaro. Nak lirik tu biaso ndak ado suaro, nak lirik tu tulisan nak. Tulisan. Yang disebut dengan lirik tu kan Yo, kalau lirik tu jo suaronyo tu baru tadanga. Yo, kito manyampaikan. Kalau ndak, di ma mandanga, di ma tadanga tu. Kalau ndak dikaluaan tu, ndak disuaroan. Yo itu. Ndak ado nan lain, misalnyo kok caro mamanggung bagai, kok kalau nan namo malagu tu yo pakai suaro, Mak. Patang tu ado nan pakai lancirik malagu, nah, pales. Yo, kalau bisa, suaro lagu, kalau ambiak lagu tu, kok dapek iringan lah jo musik tu. Tu bagi-bagi penyanyi-penyanyi, eh. Iring jo musik, ah, iring jo musiknyo rancak nyo tu. Kalau jo musik, baco lagu. Ado jo. Bantuak pidato tu mungkin mah. Ndak ado pakai musik. Tapi ndak ado urang malagu di album tu nan ndak pakai musik tu, Mak. Yo, diusahoan lagi musik tu. Jan tangguang-tangguang karajo awak kan tu. Lirik lah babuek, lawak lagu lo. Ya. Ha, kok dapek lagi musik, jan tangguang-tangguang karajo tu. Itu caro-caro untuk seorang artis. Kuat lah karajo ko, ah. Iya, iya, iya. Ha, awak lah bakarya, tangguang-tangguang bakarya awak kan tu. Biar sukses jadi penyanyi tu, Mak. Yo, kalau bisa. Tu lah, Mak. Selain seorang penyanyi, nyo kan, anu lo ko, wiraswastawan. Nah, Yo maklum lah kan, yo Mak kan musim pandemi ini ko, seniman tu sangaik prihatin bana kan gitu. Contoh salah satu ambo terdampak kan gitu. Jadi harus pandai awak, itu Mak. Ado usaho nan lain kan gitu. Kalau di Aron ko ajo panggung ko, mati urang Mak, iduik di rantau tu. Baa pituah Mak Ilyas sabagai urang nan disagani di Sumatera Barat? Yo, kalau bisa, di awak sabagai bakarya ko, jan patokan awak ka bakarya sajo, jan dipatokan mambuek lagu sajo. Kalau bisa, diusaholah mancari karajo lain. Kok ka manga-manga lah kan tu. Kok ka mangaleh, kok ka Iyo, itu masalah iyo itu tadi lah disabuik iyo itu, iyo mangaleh, nyo lagi mangaleh. Tapi saran-saran Ya, tapi nyo manyabuik wiraswasta tu tadi tu. Wiraswasta tu mangaleh tu termasuk wiraswasta, Mak. Wiraswasta. Yo, kalau bisa, Wiraswasta. Yo, kalau bisa diusaholah mancari karajo lain dulu tu. Selain wiraswasta ko? Selain wiraswasta ko? Indak, bakarya awak buliah bakarya juo. Jadi awak jan patokan ka kit. Iyo, nyo ndak ado bapatokan ka kit, nyo ado usaho. Yo, pandapek ambo, cari usaho lain di dalam awak bakarya tu, awak bakarya juo, cuman awak usaho juo usaho lain kan tu. Iyo, nyo lagi bausaho lain ko. Jadi, pituah Mak untuk urang, supayo majulah usaho lainnyo itu, Mak. Wiraswasta tu usaho lain juo, Mak. Nyo usaho lain. Nan Mak kecek tu itu. Jadi, pituah Mak untuk urang nan lagi bausaho lain ko. Yo. Mak, cakap lah, Mak. Cakap sabaleh lah. Yo, kalau pandapek ambo itu, yo, sungguah-sungguah nyo rajin nyo kan tu. Yo lai. Lai rajin. Lai. Yo, kalau ado nyo galeh tu, tunggui galeh tu. Ha, tu pandapek ambo, tunggui duduak di galeh tu. Kawan awak. Kalau ado urang mambali, batanyo, dilayani dek awak tu. Tu mangaleh, Mak. Iyo. Kawan awak patang tu nunggu WC umum, nyo nunggu juo, Mak. Ndak. Aduh, balum cek. Nan agak greget gitu, Mak, pituah Mak tu, untuk misal tentang semangat atau untuk, yo, ko untuk tontonan pemuda-pemuda Minang lah gitu kan. Yo, kalau semangat, kalau ko dapek tu, ka mangaleh tu, kok bakadai, awak dibuka kadai tu lu. Ha. Kalau kadai tatutuik mangaleh ndak bisa lah. Ado nan kadai tatutuik mangaleh. Ndak bisa lah. Mangaleh apam tangah malam. Jujur ka tabuka jo. Iyo, iyo. Iyo. Iyo, Kak. Iyo. Dibuka lo. Kalau tatutuik ndak bisa lah. Iyo. So galeh kalau tatutuik ndak laku lah. Anda sangat berbobot sekali ya. Berbobot. Berbobot. Pasti dibuka lo kok ka laku. Ambo yakin tu. Ado nan lain gitu. Kalau bisa, ka bausaho tu harus awak ado rencana lo. Direncana lo. Umpamo ka pai mangaleh, barencana awak lo. Sudah awak barencana, awak jalani rencana awak ko. Tibo awak di kadai awak tu, duduak di kadai awak, buka kadai awak, awak barasiah. Jadi, duduak di kadai, kalau ado urang balanjo, mambali, awak layani tu. Itu caro mangaleh tu yo model itu, Mak. Ndak itu doh. Misalnya, semangat gitu. Pokoknya yang penting tetap semangat, tetap tegar. Itu nan Mak sampaian tu, tu caro-caro mangaleh, Mak. Itu Mak gaek awak main skateboard pandai juo mangaleh model itu tu, Mak. Leh, Mak. Nyo buka kadai, nyo tunggu di kadai. Itu mangaleh. Iko bukan itu nan diminta, pituah, pituah. Pituah, Mak, pituah. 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 Makasuiknyo tu kok ado basiso, manabuang. Ya, kami sabagai anak mudo-mudo ingin Iyolah. manabuang atau baa gitu. Iyo. Manabuang baa caro manabuang nan efisien gitu. Iyo, kalau masalah manabuang tu, kalau balabiah pitih wak, diasiang tu. Dipisahan daripado balanjo galeh tu. Ini buliah awak cari sekarang. Jan. Iya, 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 ya. Berbobot, ya? Berbobot sekali ini. Luar biasa sekali. Tanggapan seorang Keke Takao tentang pituah-pituah yang lah diberikan oleh Mama Elen. Ya, sebenarnya itulah penjabaran yang ambo lakukan gitu. Yo, mulai dari bernyanyi tadi kan harus dengan lirik, harus dengan alat musik. Mulai dari usaho tadi tu, Caro-caro, nah. Caro-caronyo buka kadai, ado urang dilayani, kok ado bali pitih tabuang. Emang begitu penonton, ya kan? Jadi sangat cerdas sekali. Luar biasa sekali, bro. Patuik lah diusia di Bagol dulu. Oh, yang main Bagol, Bagol kreator. Yang main di Bagol. Tu kok keluar dari Bagol. Nyo sibuk kecek eh. Jadi, bia nyo se nan bagi arahan untuk urang-urang nan manonton Mulifa Channel. Oke lah, cok. Iya. Kecek awak kok inyo mangundurkan diri dari Bagol. Oh, gitu. Yo, kiro pas awak tanyo-tanyo, kironyo kanai usia. Kontrak lah tateken, Pak. Tu ndak bisa awak Jadi, jo, jadi siko lah. Jo produser sabalah, Pak. Halo. Baca lah jo produser sabalah. Nyo lah diusia. Oh, gitu. Konten tu, channel tu, ndak, bukan, jadi kedua. Bukan awak diusia. Wah. Keceknyo ka awak dulu, kalau bisa carilah karajo lain dulu. Kecek awak ndak diusia, ndak. Ndak, eh. Tu cuman katiko tu kan dalam monetes bana tu. Pas tu. Dalam monetes langsung ado karajo lain, pai lah karajo lain. Itu ndak diusia, Mak, eh? Ndak, carilah karajo lain dulu. Disuruh pai? Yo, yo, disuruh awak mancari karajo lain. Atau Mak mamecat urang-urang tu sado, eh? Mak pecat sado gitu, ah. Jadi tingga se Mak surang lai. Ndak mamecat, ndak lah. Kalau bisa, yo ndak usah lah buek konten tu lah. Maksud Mak di siko, Mak? Awak di siko yo mereka lah. Oke, bro. Udahlah. Nah, terkena lagi, Pak. Oke. Lagi lah, saran lagi, Mak, untuk para pemirsa gitu. Untuk pemuda-pemuda Minangkabau biar terus bersemangat. Coba. Yo, terutama untuk seniman-seniman, penyanyi-penyanyi, biar kompak. Terdampak pandemi kini ko, baa. Betul. Oke, salam, Mak. Yo, kalau pandapek ambo dalam keadaan Tu kamera, Mak, tu kamera. Dalam keadaan pandemik, anu namo tu. Yo, pandemi. Pandemi. Ah, yo, dalam keadaan pandemi itu, yo, kok dapek pandai-pandai so lah. Nah, tu saran di ambo tu, pandai-pandai so. Baa nan rancak, eh. Itu, Mak. Yo. Pulang kampuang, mau jiko deh. Majulah Minangkabau, majulah Indonesia. Selalu di Mulifa Channel. Sakik hati urang nonton tu.